20 ár. En síðan eru liðin 10 ár og þau hafa liðið svo hratt að það er eins og það hafa bara liðið eitt sumar. Þið sem að verður stúdentar í dag, sannið til eftir 10 ár að þá finnst ykkur nokkra vikur eða mánuðir hafa liðið. En við heldum út í lífið og 10 árin að þau eru víst orðið 10 og furðulegt sé. Þau hafa liðið og lífið hefur byrjað. Við höfum farið sitt ykkur áttina og þess vegna höfum ekki geta komið að kinga í dag. Ég veit ekki alveg hvað við erum mörg en við erum listakosti meira en helmingur. Sumir búa jafnvel enda fyrir mér vestu. Og það er svolítið skrítið að koma hérna. Fyrir 10 árum þá voru harðir bekkir hérna í allir húsinu. En nú eru komin dúnmjúk sæti sem var sett okkur hérna niður. En það er allt alveg svo fínt og allt alveg svo fallegt. Og meira sér teppa búinu sér. Og við vorum líka í öðru húsi eftir en að stúdentar eru núna, við vorum í gamla barnaskólanum. Við sem að fættumst hér og erum uppalí hér, við vorum í barnaskólanum þarna í 6 ár og fórum síðan í Gaggó. Og svo fórum við bara aftur í barnaskólanum. Og raun og veru er kannski allt sem að minnir á árið fyrir 10 árum. Það er annað hús, það er í skóli og það er ástæða til þess að óska ykkur til hamingju með það. Ég vissi hvað það þarf á því og jafnvel kennararnir, þeir eru öllu aðeins. En sem betur fer að þá er allavega einn eftir. Það er vinur okkar Axel Karlqvist og ég sé að hann er hér í dag með okkur. Það er gaman að sjá það. En í gamla skólahúsinu, barnaskólana gamla, það er gott að vera. Það er eftir góður andi og þar gáttu menn skellt hurðum og stappað og stappað svo að heyrðist allt húsið. Þegar kennararnir voru að ganga upp í stigann og aðra hæðmann í það að það heyrðist svo leiðis hávaðinn að ég var að dreifu kennara, við vorum svo hrætt að við flutum allt inn í stofu og settumst þar sem prúðir nemendur. En ég er ekki vissum að við alltaf verið prúðir með þess að þegar við vorum í fjórðabekk þá vorum við held í 14 í eðlisfræðideildinni og þá átti að fara að kenna okkur hagfræði á síðustu öldinni í skólanum. Við vildum bara ekkert læra neina hagfræði þó Jón Baldvin hefði áhuga á hagfræði. Við vildum læra tölvufræði því við höfum heyrt það að það verður til slík aftalöf í Reykjavík og í landinu. Jú, við lærum tölvufræði. Fortran, það er einu orðið sínum mann og tölvufræði. En tölvu höfðum við ekki séð. Við höfðum að vísu séð stóra kassa sem eru í Reykjavík og Reykjavíkstofa háskólans. En aldrei komist við í tölvuna. En nú veit ég að þegar fólk er að vera á tölvur og þá er það að pikka hérna allan daginn. Já, og þegar ég nota svona orðið svo pikka, þá man ég ekki því líka að það var svoleiðis málfinn svona stefna í skólanum. Að ef að það kom maður úr Reykjavík sem boðaði sér að nota erlent orð í fyrirlestri eða samtali, það var umsvifalaust leiðréttur, það var kallaður til hún sal, íslensk orðið. Og ég vona að þessi stefna er ekki ennþá hérna. Því miður þá höfum við nú ekki öll átti lesbískur okkar, en okkur langar að ganga í þá daga. Ég veit ekki hvort okkur langar að ganga, kannski bara langar okkur að ganga núna. En allavega, ég er ekki bara hingað komin til þess að tala um það sem er skemmtilegt til 10 ári. Ég er vist komin hingað til þess að það er að skólanum okkar gjöf. Ég tala um tæknina, ég man að það voru plötuspilari og hátalari og magnari og hvað þetta allt eitthvað í skólanum í þá daga. Kannski hefur verið ljósið þegar fjölritari og litir, kannski hefur verið rafmagnssett til ég veit það ekki, en allavega þetta var ekki mikið um tækni og allavega ekki tölva. En síðan þá, þó það séu bara 10 ár síðan, að þá hefur komið myndbandstækni. Svo að við athugum málið og komist að því að myndbandstöku við erum sem hefur íslensku og var ekki til í skólanum. Svo ákvæðan það að kaupir að skilka og færa skólanum til það fjör. Og mig langar að byrja skólameistar Björn Hauksson að koma hingað og taka við þessi gjöfum. Og áður en að ég afhendi gjöfina þá ætla ég að lesa á kortinu sem henni fylgir. Fyrir
Menntaskólans á Ísafirði. Gjöf þessi, myndbandsmyndavél, er gjöf frá nemendum skólans, brautskráðu 1900.